Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa qala aidan, "Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ipatarakka asukkurukeng tenri gangkata mappoji ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala, Puang sewwae. Nasaba pammase marajana kuetopa apatiroanna lao ri pada idi maneng. Nassabari to pada engka hadere ri lalenna iye masigi mabbarakkattae. De'gaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Fuang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai Fuang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre, saba'ni narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhera, insya Allah. Tenriallupai toi makkiri salawa nennia pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Fuang Allahu Ta'ala, engkai mancaji akkacoereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atuo-tuongeng salama'e matu ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Mammagi-magi nakarena abbaca salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba'ni narilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba napauwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum salata alayya." Na iya mua tau engkae lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala, iyanaritu to megae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Setidaknya ri lalenna iyewe atuo-tuongeng linotai engka dua maladde isappa. Kegero, yang pertama barakka, yang kedua maupe. Ya. Makkedai gurutta, de gaga maladde yakkattai ri lalenna atuo-tuongeng linota, pertama iyanaritu itellae barakka, yang kedua iyanaritu itellae amaupekeng. Sininna tauwe melo maneng mabbarakka atuo-tuongenna, melo maneng madeceng atuo-tuongenna, sekaligus melo manengngi maupe, baik maupe ri lino, lebbi-lebbi pa maupe matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Pertama, magiro to melo lolongi itellae barakka. Ya. Setidaknya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungke-tungke ele napagguruki siddi parillo doang, barakkuammengngi ilolongi itellae barakka. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, bacai, "Allahumma barik li fi bukuriha." E Puang, weleng laloki barakka ri lalenna iye lekele'ewe, iyarega ri lalenna iye wettuewe. Aga bettuangenna? Setidaknya iyaro agamata mallongi-longiwi iyarega de napaja marennu, marellau, barakkuammengngi ri lalenna setiap harinya, setiap waktunya, sininna kedo-kedota, sininna perbuatatta, itu mabbarakkai, Bapak Ibu sekalian. Ya. Allahumma barik li fi bukuriha. Magiro nabarakka. Makkedai adanna tomatoae, de gaga maladde risappa ri lalenna iya atuo-tuongengnge ri sangadinna itellae deceng. Ya. Nacoppo'na ritellae deceng, okko riasengnge barakka, Bapak Ibu sekalian. Ya. Sehingga makkedai anre gurutta, baja sangadia nak mumakkareso, baja sangadia mumassappa, aja mua muladde masappai megana assele'na. Ya. Megana apolengenna, tapi iya maladde'i musappa iyanaritu barakka'na. Nasaba namoto maega, narekko de gaga barakka'na, maka detu gaga decenna. Tapi namoto cedde, narekko mabbarakkai, maka pa insya Allah pasti engka deceng ri lalenna. Tapi iya maladde yakkattai, iyanaritu maega namabbarakka, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka deka denre namo cedde narekko mabbarakka moi, maka pa insya Allah engka tu deceng natiwi. Contona, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Iyaro idi to meloe mappuasa, naelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam barakkuammengngi manre sahur, yarega manre subuh. Aga akkattana? Nasaba ri lalenna iro anre subuh yarega makan sahurre, barakah, engka barakka. Buttinna, makkeda iyaro anre subue engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Rata-rata tu biasa narekko to manre subuh, yarega makan sahurki, rata-rata narekko manreki cedde mi yanre. Ya. Jarang, jarakki to massoleng, yarega jarang to mattombo narekko makan sahurki. Berbeda ketika narekko to manre ele, ya. De nagenna sedding narekko cedde'mi, malaha to mattombo. Tapi iyaro narekko to manre subuh nasaba engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Meskipun sedikit kita makan, tetapi mampu menahan kita berpuasa kurang lebih 14 jam lamanya, de'ni perasai lupue sibawa dekkae. Itu bukti makkeda engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala ri lalenna anre subue, meskipun sedikit kita makan. Tetapi berbeda narekko to manre ele, jarang tau manre ele, cedde'mi nanre. Iya. Malahan mattamba, mattombo, tapi tete gere narekko to manre ele. Meskipun banyak kita makan, tapi narekko narapi i tangasso, ya, narapi tangasso, mapesse sibawa buae, maliwaseng. Kenapa? Nasaba, ya, setidaknya hanya banyak, tetapi cedde barakka nataro Puang Allahu Ta'ala ri lalenna anre ele. Tapi engkae nataro Puang Allahu Ta'ala barakkae ri lalenna makan sahur, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agi tella barakka, makkedai gurutta ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Ya. Agi-agi ibolai, agi-agi ifigau, natiwiki lao ri decengnge, maka itu na agaga mabbarakka. Narekko engka motoro ibolai, lalu kemudian iye motoro ifake lo makkasiwiang ri Puang Allahu Ta'ala, maka yakin dan percaya, makkeda iyatu motorotta, motoro mabbarakka. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloki pabbarakkai atuo-tuongeng linota, meloi pabbarakkai watakkaleta, setidaknya makkedai gurutta, iyatu itellae barakka menempatkan sesuatu pada posisi yang semestinya kita tempatkan. Itu barakka. Contohna, saya sering contohkan. Makkeda iya songko ewe, onrona okko ulue. Iya. Tapi kadangkala engka tau iyaro songko'na nataroi okko uttuna. Iya. Iya. Jadi, menempatkan sesuatu pada posisi yang semestinya kita tempatkan. Iya agagae songko'e mabbarakka, nasaba magai okkoe ulue monro. Tapi kadangkala engka nengka wettu, iyaro songko'e itaroi okko uttue, maka seolah-olah iyaro songko'e hilang sedikit nilainya, iyarega lennye i barakka'na. Nasaba magai tania okko onroanna itaro. Makkotoni lollona iye watakkaleta, narekko meloki pabbarakkai, maka posisikan semestinya pada tempat yang mesti kita posisikan. Salah satunya, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de kupancaji bangsa jingnge sibawa rupa tauwe, sangadinna untuk makkasiwiang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Dalam artian, Bapak sekalian, orang yang melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang senantiasa mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka, Pak, insya Allah dia akan diberikan kehidupan yang berkah, Bapak sekalian. Makanya tu, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Man amila salihan min zakarin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Nigi-nigi tau makkasiwiang, makkamala, orane togi, yarega makkunrai, rigau engkana mateppe ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maka diberikan kehidupan yang baik, iwerengngi atuo-tuongeng madeceng ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Naro denre makkeda, iya maladde yakkattai iyanaritu deceng, na puncakna itellae deceng, okkoi barakkae. Maka setidaknya narekko ipungsikang iye watakkaleta untuk beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itu adalah jalan yang kita lalui untuk lolongengi barakka'na atuo-tuongeng linota, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, iya maladde'e isappa ri lalenna iya atuo-tuongeng linota, iyanaritu itellae maupe, Bapak Ibu sekalian. Iya, itellae maupe. Biasa engka ungkapan makkeda, "Pada lao, teppada upe." Iya. Pada lao, teppada upe. Bettuangenna pada-pada mui jama-jamangnge, pada-pada mui bateta makkareso, tapi marepa ladde, assele'na ilolongeng sisala, Bapak Ibu sekalian. Iya. Biasa di makkeda, "We, maupe ladde iro, yanu ro. Sibawa moka lao majjala saumpama." Iya. Sibawa moka lao majjala. Iya. Maneng katu ri alena pala bale lebba. Iya. Maupe iro. Iya. Iyaro itellae maupe, banyak orang yang menghubungkan dari segi materi, Bapak Ibu sekalian. Makkeda maupe iyanu, mega waramparanna. Maupe iyanu, makanja onroanna, makanja pangka'na. Iya. Maupe iyanu, makanja otona dan lain sebagainya. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ternyata untuk mendapatkan yang namanya keberuntungan, iyarega maupe, Bapak Ibu sekalian, itu tidak sederhana yang kita pikirkan. Meskipun engka makkeda tabe taddampengekka. Meskipun asetta laupe, ya, belum tentu ilolongenna itellae maupe. Ya, narekko de naiyola laleng sesuai dengan aturan engkae nataro Puang Allahu Ta'ala. Mau mani asetta laupe, tapi belum tentu ilolongenna itellae maupe. Narekko de naiyola laleng natiroangngekki Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya, setidaknya, yako meloki lolongi itellae maupe, iyaro Puang Allahu Ta'ala wekkalimaki nolli lalenna sesso siwennie untuk lolongi itellae maupe. Iya. Iya. Onro nacarinnaietta Puang Allahu Ta'ala. Onro namasetta Puang Allahu Ta'ala. Turi nolliki idi atanna lolongeng itellae maupe. Setidaknya wekkalimaki nolli Puang Allahu Ta'ala sehari semalam untuk mendapatkan yang namanya keberuntungan, yarega amaupekeng. Kega wettu? Salah satunya pada saat mabbapabbangi. Yako mabbangi pabbangi, nolliki tu Puang Allahu Ta'ala untuk mendapatkan yang namanya keberuntungan, yarega amaupekeng. Ya, iwettunna makkeda pabbangi, "Hayya 'alal falah." Lokani mai lolongi itellae kemenangan, yarega keberuntungan, yarega amaupekeng. Ya. Tabe. Makanya tu, makkeda gurutta, narekko mabbangi pabbangi, ammekkoki, engkalinga madecengngi iyaro bangngero. Ya, aja taccarita. Dianjurkan untuk menjawab suara azan itu. Ya. Apa? Tabe, engka to tau tamana masigi e, maccuritana, mappasilolongenna, lettu, ya, engka to ma-HP aga. Ya. Tapi mohon maaf. Tamana masigi e maccuritana, mappasilolongenna, maggosipna, bahkan meloni ikame. Ya. Bangnge mappasilolongeng mopi. Iya. Padahal dianjurkan ketika azan itu diam, dengarkan, dan jawab apa yang diucapkan muazzin. Yako makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar, makkedaki Allahu Akbar. Kecuali pada saat kalimah hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ya. Ibali makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Hayya 'alas shalah. Ya. Malahan makkeda gurutta, pada kalimah hayya 'alal falah, selain dijawab, "La haula wala quwwata illa billah," pun kita dianjurkan untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga parilolongenna? Makkedai, "Allahumma ja'alni minal muflihin." Iyaro ibaca ri wettunna makkeda pabbangi, "Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Allahumma ja'alni minal muflihin." E Puang, tapancajika saisa tau lolongeng itellai amaupekeng. Ya. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, makkeda gurutta, nigi-nigi tau mabbangi pabbangi, lalu kemudian maccorita, mappasilolongeng. Iya. Maka iyatu toi matu narekko lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, de nagenna narekko eppa taung makkai. Magai liwat tana'na. Iya. Liwat tana'na, yakka lo ri kiburu'na, narekko lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iyatu tau macceritai narekko mabbangi pabbangi. Iya. Rekko yuita iyanu biccu-biccu'na, kolle-kollena, doko-dokona, dega babang bala liwat tana'na yakka. Iya. Salah satunya mungkin pada saat mabbangi pabbangi, iya nala sara maccurita, mappasilolongeng dan lain sebagainya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalimah hayya 'alal falah, nolliki Puang Allahu Ta'ala untuk lolongi itellai amaupekeng. Nah, bagaimana cara mendapatkan itellai amaupekeng iwe? Narekko meloki telusuri kalimah azan itu, engka jawabanna. To meloe lolongi amaupekengnge. Sebelum hayya 'alal falah, makkedai pabbangnge, hayya 'alas shalah. lokkani mai tettongengngi sempajangnge. Aga bettuangenna? To meloe lolongi itellai amopekeng ri lalenna atuo-tuongeng linona, lebbi-lebbi pa atuo-tuongenna matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, maka dia mesti mendirikan salat. Baik salat lima waktunya, lalu kemudian ditambah dengan salat-salat sunnahnya. Ya, maupa. Kenapa salat ini penting, Bapak Ibu sekalian? Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin." Na iya sempajangnge alirinnai agamae. "Faman aqamaha faqad aqama din." Nigi-nigi tau tettongi sempajangnge, maka pa insya Allah napatettongi agamana. "Wa man tarakaha faqad hadama din." Tapi nigi-nigi tau tettangi sempajanna, maka dia meruntuhkan agamanya. Bahkan lebih lanjut, Nabitta sallallahu alaihi wasallam mengibaratkan betapa pentingnya yang namanya salat dalam kehidupan orang beriman itu seperti pentingnya kepala dalam kehidupan manusia. Ya. Maga pentingna sempajang ri lalenna atuo-tuongenna to mateppe'e, pada-padai pentingna ulue ri lalenna watakkalena rupa tauwe. Maga pentingna ulue ri lalenna watakkalewe? De natuo tassiddie tau narekko degaga ulunna. Iya. Biasaki mita tau madising magala, degaga ajena, biasa. Iya. Biasaki mita tau madising magala, makkareso, degaga limanna, biasa. Tapi biasaki mita tau jokka-jokka, degaga ulunna. Iya. Yako engka tau jokka-jokka degaga ulunna, iya mariolo lari. Iya. Artinya apa? De natuo tassiddie tau narekko degaga ulunna. Begitupun orang beriman, de nasukku agamana tassiddie tau, maruttung agamana tassiddie tau, narekko de natettongengi sempajanna, Bapak. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, makanya salat inilah salah satu jalan untuk mendapatkan yang namanya keberuntungan. Kemudian selanjutnya, selain salat, ya, kalimah sebelumnya, makkedai pabbangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." To meloe maupe ri lalenna atuo-tuongeng linona, lettu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, adalah orang yang menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus mappesabbi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna atuo-tuongeng linona. Bettuangenna, agi-agi melo tajama, agi-agi melo tapegau, hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekaligus mappesabbiki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hadirkan Allah. Setidaknya, narekko engka melo ipogau, engka melo ijama, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amrin zi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta." Tungke-tungke agaga engkae ijama, engkae ipogau, na de naripammulai nasibawai kalima "Bismillahirrahmanirrahim," fahuwa aqta, maka dia terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, narekko meloki pasisumpungi gautta, kedota, jama-jamatta sibawa Puang Allahu Ta'ala, maka selalu hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya ipammulai nasibawai kalima "Bismillahirrahmanirrahim." Mappesabbiki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Pesabbiki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda tomatoae mappagguru. Makkeda, "Yako paggalung melo mappammula, melo mappammula, nataneng asena, maka setidaknya pammulai nasibawai kalima "Bismillahirrahmanirrahim," lalu kemudian membaca salawat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabatan hasana." Ya, makkedai gurutta, nigi-nigi tau pammulaiwi gau'na taneng-tanenna, ya, nabaca mappakkoro, maka pa insya Allah, Allah akan menjaga tanamannya itu, degaga pakkajaja kennai, degaga pakkajaja tujui, insya Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai dia panen. Jadi, menghubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk lolongi itellai amaupekeng. Ya. Hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan kita. Agi-agi mena melo jama, meki lao ri kantoro'e, meloki lao ri pasae, meloki lao ri galungnge, meloki lao ri dare'e, maka hadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu natomatoae riolo narekko makkibbuai bola, engka lego-legona. Iya. Setidaknya siddi paseng, makkeda narekko meloki salaiwi bolata, aja tasalaiwi bawangngi bolata, tapi leppangngi yolo ri lego-legota. Ya, leppangngi yolo ri lego-legota, pakanjaki rampenna nyawata, pakanjaki parengngerratta, pakanjaki abbujuna atitta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nennappa tapametto atitta, "E Puang, meloka salaiwi bolaku." Degaga lai wakkattai Puang, sangadinna riota nennia pammase simatata. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Maka pa insya Allah, makkeda gurutta, nigi-nigi tau melo salaiwi bolana, napakkui carana, maka dia dalam keadaan selalu dalam naungan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Namo lao ri kantoro'e, namo lao ri jama-jamanna, insya Allah dia dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Sebelumnya dia menyambungkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu adalah orang yang beruntung. Selain salat, menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengingat Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupannya. Kalimat sebelumnya, makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar." Ya. Puang Allahu Ta'ala, Puang Maraja. Aga bettuangenna? Makkeda iyatu to meloe lolongengngi itellai amaupekeng, ya. De' nengka naita mariawai padanna rupa tau. De' nengka naita matunai padanna rupa tau. De' nengka naita beccu'i padanna rupa tau. Turi napakalebbi padanna rupa tau. Karena kenapa? Dia meyakini bahwa yang besar, yang mulia, yang kuat hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyami marajae, iyami malebbi'e, iyami madecengnge, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Makanya tu, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Na iya itellae tau kessing adalah orang yang bermanfaat kepada sesama manusia. Tau maupa iya we. Ya. Makanja'ni sempajanna. Dalam kehidupannya selalu menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian napakalebbi padanna rupa tau, maka dia adalah orang yang beruntung, tau maupa, Bapak Ibu sekalian. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling terpenting, di akhir kalimah azan itu, magi nataroi kalimat terakhir, "La ilaha illallah." Ya. Mantani iya ko pammulanna nataro kalimat la ilaha illallah. Magi napaccappureng kalimat la ilaha illallah? Makkedai penjelasanna gurutta, nasaba iyaro yakkattai ripaccappurenna sungetta. Ya, ripaccappurenna sungetta, ripaccappurenna hembusan napas terakhir kita, kalimah engkae ipuada, iyanaritu kalimah la ilaha illallah, pada toha kalimat terakhir yang diucapkan oleh muazzin, Bapak Ibu sekalian. La ilaha illallah. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ripaccappureng sunge'na kalimah napuadai, iyanaritu kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, maka muttamai ri suruga pammase marajana Puang Allahu Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pe maddenre, Pak. Makkeda, banyak orang yang menghubungkan itellae maupe dari segi materi. Dari segi materi. Mega waramparang, matanre pangka, maloang hetto, dan lain sebagainya. Betul? Ya. Tetapi belum tentu maupe iyawe ri linomi ilolongeng, tapi belum tentu matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka tau maega waramparanna ri lino, mega tau makanja onrona ri lino, tetapi ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, miskin di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai? Kemungkinan iyaro deceng engkae nalolongeng ri lino, amegangenna waramparang, kemungkinan hanya istidraj dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iwereng memenni anyameng-nyameng ko lino. Iya. Tapi belum tentu matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Anyameng-nyameng memenni. Iya. Tetapi kapan sale bateta pakkigunai, kapan sale bateta manage i, kapan sale bateta palaui, maka justru harta itu yang akan menjadi lawan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Namun, kega ritella maupe secara sebenar-benarnya, setidaknya. Makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbina, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke anu makkenyawae pasti pineddingi maneng itella amatengeng. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Namatti pi esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, napassukku-sukku madecengi Puang Allahu Ta'ala sininna amala, sininna pangkaukeng deceng engkae pura ipogau ri tuo ri lino, okko esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala napassukku-sukku decenna, napassukku-sukku balasanna. "Faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannah." Nigi-nigi tau salama pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala, maka yakin dan percaya, siddi meni onroang tajengngi, iyanaritu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nigi-nigi tau leppa pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala, nauttama ri suruga pammase marajana Puang Allahu Ta'ala, maka makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Faqad faz," maka iyanatu tau maupa tongeng-tongeng. Iya, tau maupa tongeng-tongeng. Maka iyana yakkatai Bapak Ibu sekalian, pekkoi carata lolongi itellai amaupakeng baik ri lino, lebbi-lebbi pa amaupakeng matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Maka salah satunya bagaimana kita menjawab panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, aga panggilanna? Setidaknya hayya 'alas shalah, lokkani mai tettongengi itellai sempajang, barakkuammengngi ilolongi itellai amaupakeng baik ri lino, lebbi-lebbi pa amaupakeng matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Maka jancinna Puang Allahu Ta'ala, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun." Setidaknya tau engkae lolong itellai amaupakeng, mateppe bil ghaib, lalu kemudian natettongengi sempajangnge, lalu kemudian napassui, napalaui waramparanna ri lalenna pureo Puang Allahu Ta'ala, lalu kemudian mateppe ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maka jancinna Puang Allahu Ta'ala, tau engkae mateppe ri Puang Allahu Ta'ala, tau engkae tettongi sempajang lima wattue, tau engkae mappalaongi waramparanna ri lalenna pureo Puang Allahu Ta'ala, maka jancinna Puang Allahu Ta'ala nalolongi itellai apatiroa tongeng-tongeng pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus ulaika humul muflihun, lolongengngi amaupakeng tongeng-tongeng pole ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibaliwi panggilanna muazzingnge untuk lolongi itellae al-falah, kemenangan, keberuntungan, yarega amaupakeng. Penting salat ri lalenna atuo-tuongeng linota. Onro pentingna itellae sempajang, Bapak Ibu sekalian. Suatu waktu, Pangulutta Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya, laoi cellengiwi dara karomana. Engka dara karomana 40 are, ya. 40 are iyaro dara karomana Pangulutta Umar bin Khattab ri saliwenna Madinah, ri saliwenna Madinah. Sampai wettu assara, lisu pole dare'na. Tapi pas sampai ri masiji'e untuk massempajang assara, ternyata iyaro Pangulutta Umar bin Khattab terlambat sirakang. Ya, terlambat sirakang. Akhirnya dia masbuk, massebbo iyaro Pangulutta Umar bin Khattab, Bapak sekalian. Ya. Ketika setelah selesai salat, ya, pura mabbere selleng iyaro Pangulutta Umar bin Khattab menre'i maccarama, iyarega menre'i makkatobba. Ya, menre'i maccarama. Jadi sininna sahabatku, nassabari poleka cellengiwi dara karomaku. Ya. Gangkanna terlambakka massempajang berejama sibawa idi, cirakang. Iya. Niga melo malai ro darekku ro. Iya, niga melo malai ro darekku 40 are. Iya. Alai, nasaba magai, nassabari ero dare cilakaku, gangkanna terlambakka tettongi sempajang sirakang. Aga bettuangenna? Onro nanenna sahabat riolo, onro nanenna ulama-ulama terdahulu, narekko iyaro sempajanna de nasalaiwi, de nakallai, hanya masbuk, ya, dia rela memberikan hartanya, dia rela memberikan yang apa dia miliki demi untuk mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na de gaga tau kapang. Jadi, narekko poleki cellengiwi, aga senna, cellengiwi daretta, iyarega cellengiwi aseta, galutta. Kemudian lisuki lo masigi, ternyata massempajani tauwe, labani duanrakang, nappa menreki maccarama makkeda, "Alai ro darekku ro 40 are ro, nasaba magi nassabari darekku terlambat massempajang." Ini, degaga Bapak sekalian. Ya. Begitu istimewanya, begitu pentingnya yang namanya salat, nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih tinggi daripada apapun. Ya, jangankan 40 are, lebih dari itu, lebih tinggi, Bapak sekalian. Nasaba magai, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahu kulli khair." Na iya sempajangnge pabbukkana iya manenna sininna decengnge, baik decenna lino maupun decenna akhirat. "As-salatu miftahul jannah." Na iya sempajangnge pabbukkanai goncinna suruga pammase marajana Puang Allahu Ta'ala. Sehingga, Bapak Ibu sekalian, makkedai gurutta, narekko engka tau beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mateppe naseng alena ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala, tapi de natettongengi sempajang, ya, de nasempajang, maka iyatu tauwe, ya, makapa atuo-tuongeng linona, ya. Makapa atuo-tuongeng linona. De gaga nilaina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. De gaga nilaina ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Makapa nilaina? Yako paggalung, ya, yako paggalung, iyaro asena mappammulai mubba buana, napaja no bosie, paja lari weledengnge, itanai paggalungnge, makkeda paggalung, ase aga naduppa iyaro, makkedai paggalungnge, ase makapa asenna. Narekko ase makapa, melo itimbang, melo iyangka okko padangkangnge, de gaga nilaina, nasaba magi, de gaga lise'na. Mappakkotoniro tassiddie tau, narekko selleng naseng alena, lalu kemudian tidak mendirikan salat, maka nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de gaga nilainya, nasaba riasengngi tau makapa tuo ri lino. Makkedai gurutta Ibnu Taimiyah, nigi-nigi tau, ya, makurang-kurang zikkiri'na, iyare'ga makurang-kurang parengngeranna ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maka iyatu tauwe pada ellona bekku ri lalenna urungengnge, dia tidak akan merasakan bahagia, ya, tidak akan merasakan kesenangan, meskipun urungenna madeceng, meskipun urungenna makanja, meskipun anrena malunra, tapi ri lalenna iwalae, ri lalenna urungengnge, tidak akan merasakan kebahagiaan. Tapi narekko to engkae makanja zikkiri'na, to engkae makanja parengngeranna ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maka dia seperti ikan di dalam air, matennang, ya, matennang, masennang atuo-tuongenna, nasaba magi, okko metteo onroangenna monro, Bapak Ibu sekalian. Kenapa zikir ini? Makkedai gurutta Imam Al-Ghazali, na iya sikkiri sukku'e engkai ri lalenna sempajangnge. Bettuangenna, iyatu tau engkai makanja sempajanna, insya Allah makanja atuo-tuongeng linona, bahagia atuo-tuongeng linona, salama atuo-tuongeng linona, Bapak sekalian. Makanya, makkedai tu Puang Allahu Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Na iya to mateppe'e punnai ati salama, punnai ati bahagia, punnai ati salewangeng. Nasaba magai? Ala bi dzikrillah, karena dia senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapahang madecengi makkeda, na iya zikri'e memang patennangi atie. Fa insya Allah, narekko makanjai sempajangnge, apalagi ipapole nasibawai sempajang berejama, maka fa insya Allah dia akan mendapatkan keberkahan sekaligus amaupekeng ri lalenna atuo-tuongeng linona, Bapak Ibu sekalian. Inilah barangkali sempat saya sampaikan, mamagi-magi engka barakka napaturu Puang Allahu Ta'ala, nawedding ilolong itellae maupa ri lino, lebbi-lebbi pa amaupakeng matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Minallahil musta'an wal tiklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.